كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيد المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бугюн 20-нчы ноябрь айда, 2023-нчю йыл. Бу бусурманланы уьстюне балагьлар гелгенли, Палестин къардашыбыз, бусурман къардашларыбыз къыйынлыкъ гёрюп турагъанлы 45 гюнлер болуп тура, къардашлар. Ону биз эсгермей де болмайбыз, ону биз унутуп да болмайбыз. Тек бары да болгъан затлардан ва бары да болуп турагъан затлардан бу сагьат биз гёреген, биз дарс алма герекбиз. Дарс деген заманда информация тюгюл, ай, эс тапмагъа бизге, эс тапдырагъан кюйде, биз арышынагъан кюйде, шу маънада дарс. Шу маънада тавуш бер. Дарс, гьа, бу гьали таманчагъа дарс алды деп айта чы, бир-бирлерине къапас берсенг, масала, гьали огъар болду бу дарс деп. Шону йимик Аллагьу Тааладан гелеген шу бизге дарс. Ва бары да бусурман пачалыкъгъа. Ва бары да бусурман тюгюл пачаларда бугюн башына онгайлы деп, тангаласын ойлашмай, тюбюне гирегенлеге, зулмучу адамланы, яман адамлагъа, бугюн сагъа яхшы деп, муну артын ойлашмай тюбюне гирегенлеге шу уллу дарс. Гьали шу жугьутлар, имансыз, динсиз, рагьмусуз адамлар, олар бир заманда да оьзлени башына яхшы болса тюгюл эсе, сагъа яхшы болагъан затны ойлашмай бу адам. Бугюн сагъа ойлаша деп гёрюне сагъа о. Но тангала сагъа о уллу бетерин этип бола, балагьын салып. О саялы бираз арек къарама тарыкъ. Яман адам булан иш тутма тарыкъ тюгюл. Гелип сагъа магь деп гьали бирев, магь акъча берейим, магь гьайванлар сал дей. Дюр чю. Вагь, акъча берей чи бу деп, ондан алгъынча сен ойлаш. О адам не адамдыр? Акъча берип къойгъандан болмай чы, артда къанимичамы сени о? Къайдан гёрдюм, къайдан таныдым бу адамны деген гьалгъа саламы сени? О саялы баштан ону булан иш тутмай къойма герек, бугюнгю затгъа алданмай. Шону масъаласы шу бизин араб пачалар, бусурманбыз деген пачалар бугюн тангала башына онгайлы деп, шу жугьутлар булан, Америка булан арив аралыкъ тутуп, ахыры буса шо борулар бир аллатып, шо арабланы да, бусурманланы да тонап, оьлтюрюп, зулму этип тура. Неге? Оьзлер оьзлени оьрлюгюнден, бир аз затлагъа, аз затлардан къоркъуп, бир аз затлагъа тамагьлыкъ этип, бусурман къардашларын сатып, тюбюне барды, гьали чыгъып болмай. Гьали чыгъып болмай тура. Бугюн, иншааллагь, бу дарсдан, Аллагь буюрса, шейх Рамадан Бути рагьимагьуллагьны сёзлеринден сизге, Аллагь буюрса, таржума этемен, нечик бола шу ишлер. Неге Гъазза, Палестин бусурманланы жемчужина йимик ери, Минглер булан гьафизлер чыгъагъан, Къуранны гёгюнден билеген, сыйлы межитибиз бар ер, неге шо ерге шо кюйде уллу балагь тюшюп тура? Оланы гюнагьы бармы? Шонча Аллагьу Таала оьзю огъар бакъгъан къулланы азап береми гьали шолагъа Аллагьу Таала? Шолар, иншааллагь, баян болажакъ шу дарсда. Къуранда Аллагьу Таала айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة. Аллагьу Таала айта: «Сиз питналардан къоркъугъуз», – дей. Аллагьу Тааладан гелеген балагьлар гелсе, янгыз яманлыкъ этегенлеге тюшмей дей. Гьатта яхшы адамлагъа да бирче тюше дей. Англадыгъыз маънасын? Гьали шолар нече яхшы буса да, яманлыкъ этеген адамлар бар саялы, Аллагьу Таала айта: «Шолай питнадан къоркъугъуз», – дей. Ай, арагъызда яманлар кёп болса, бусурманланы башчылары сатылма башласа, гьатта сатылмай герти турагъанлагъа да шоланы балагьы тие. «Я, сени зарарынг бизге де тие, гьей», – деп токътатмайгъан саялы. Аллагьу Таала шолай низам эте. Гюнагьсыз олар, биле алгъан заманда. Яхшы турду, тюз турду. Тек буланы Аллагьны янында, бу нече уллу балагьлар гёрсе де, даражасы уллу болажакъ. Аллагьу Таала рази болмакъ болажакъ олагъа. Амма шолагъа шо балагь тюшмеге себеп болгъанлар, олар аччы азапны ахыратда ва дюньяда эсгикликни чайнажакъ. Гьали гёрюп турасыз. Нечик бусурманланы пачалары деп турагъан пачалар, бары да халкъ оьзлеге абур этегенлер, бугюн шу питналар, шу балагьлар, сынавлар гелгенде, шу адамланы, бусурманланы гёзюню алдында абурлары тюшдю шоланы барысыны да. Нечик шо башчыланы дюньяда абуру тайды. Бу ахыратда болагъанын Аллагьу Таала гёрсетежек. Шу Къуран аятны маънасы: балагь гелген заманда айырмай. О саялы, ва гиччи яш да бар чы, къатун да бар чы онда, къарт да бар чы, олагъа неге бола Аллагьны янындан деймисен? Шолагъа, тюз тургъанларына Аллагьны янындан шу рагьму бола, талайлыкъ бола. Шолагъа шу оьле алмакълыгъы шу дюньяда уллу насип бола. Аллагьны валилери, герти алимлер этеген дуасы: «وإذا أردت بعبادك فتنة». Аллагьым, адамлагъа бир балагьлар салып, азап берме сюемисен, мени шоланы арасындан алып къой деп тилей болгъан. Неге сени бугюн динден чыгъарагъан сынавлар этсе сагъа, гьали коммунистлер йимик партиялар геле чи. Намаз къылмайгъан этди сени, къатынынг я къызынгны башын ачып, ялан айланагъан этди, яшларынгны алкашчар, бузукъ адамлар этди, дюр чю. Шолай затны, шолай яшавну яшагъынчагъа шо адамлар Аллагьдан тилей: «Аллагьым, шо гьалгъа биз тюшгюнче бизин алып къой», – дей, таза кюйде. Таза вакътинде. О саялы гьарибизни бизин борчубуз Аллагьгъа тилеме: «Я Аллагь, бизин адашдырма. Биз адашагъан даражагъа тюшсек, Аллагьым, бизин шо сени рагьмунг булан, иман булан алып къой», – деп тилеме герекбиз. Гьали мен сизге мундан примерлер гелтиремен. Нечик, нечакъы яхшы адамлар бар буса да, бир-бир адамлар этеген ошибкалар саялы башгъалагъа да, гёресен, пайхаммар оьзлени арасында пайхаммар бар буса да, нечик балагьлар тюшген. Къарагъыз. أما بعد, ондан сонг, فيا عباد الله, гьей Аллагьны къуллары, деп чакъыра бу ваъза. Угьуд къазават, барыгъыз да билесиз, 70 асгьаба оьлген. Пайхаммарны асгьабаларындан. Шоланы арасында Гьамзат асгьабасы да болгъан, оьзюню агъасы. Гьатта оьзю пайхаммаргъа да яралар тийген. Яхшы, буланы не гюнагьы бар эди? Лап сыйлы асгьабалар. Пайхаммарны не гюнагьы болуп бола? Болмай чы. Неге пайхаммаргъа да шо къыйынлыкъ гелди шондан? Не дарс болмакъ учун? Неге тюгюл эсе, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир 50 асгьабагъа айтгъан эди: «Биз капирлер булан тюпде бетге-бет шулай дав этебиз. Сиз оьрде, тёбеде туругъуз. Биз о капирлени оьтсек де, чабып алгъасап тюшмегиз, бизинкилер оьтдю деп айтып. Биз гьатта оьтюлюп къалсакъ да, – дей, – къара, капирлер оьтдю. Бусурманлар оьтюлюп къалса да тюпде, шо вакътиде де тюшмегиз», – деген эди. Вагь, оьтюлдю чю, кёмек этме тарыкъ тюгюл. Дюр чю, булай ойлашгъанда, логично. Пайхаммар айтды: «Тюшмегиз», – деди. Ай, Пайхаммарны буйругъу сынав. Нечик де бир ерде оьтюлген буса, тюшюп къалгъан буса да, бир англап къоймагъа ёл бар эди. Оьтюлдю чю деп алгъасап бачып, Пайхаммарны оьлтюрюп бара, асгьабаланы оьлтюрюп бара. Бу гезик буса оьтюлмеди. Оьтген эди бусурманлар. Капирлер кёп буса да, бусурманлар оьтген эди. Булар ойлашды: «Биз тёбедебиз, бизин ишибиз окълар булан къарап, оьрден таба кюйлеп турмакъ эди, тюгюлмю, оьлтюрюп», – деп ойлашды. Пайхаммар тюшмегиз деген арты ону унутду. Ай, биле де, унутмады. Напсына тынглап, оьтдю чю бусурманлар деп, о капирлерден къалгъан аты бола, савутлары бола, гьар бир заты бола. О затны алайыкъ деп, алгъасап тюшюп къалды. Дюр чю. Не болду? Бусурманлар оьтюп турагъан еринде капирлер къачгъан эди. Халид бин Валид къачгъанлар. Ба, гьали булар оьзлеге о трофея, ону алмагъа чапды. Биз булагъа артдан таба, тёбени артындан таба биз ход этип къояйыкъ деп, къачгъанлар тёбени артына барып, тёбени уьстюне олар чыгъа къалды. Майданда бары да бусурманлар къала къалды. Тёбедеги адамгъа ерден туруп не этип бола? Аз буса да, олар оьтюлген эди буса да. Ну, гьали оланы самолётлары йимик геле, оьрден ура. Шонда 70 асгьаба оьлдю. Пайхаммар оьзюгер де яралар тийди. Себеби неди? Себеби, хатагъа тюшдю алгъасап бир асгьабалар. О саялы шонча сыйлы болгъан асгьабалагъа да гелди балагьлар. Шо бугюн Фаластинде гёрегенде йимик рагьмусуз, шо кюйде Гьамзат асгьабагъа рагьмусуз не яман зат этип боламыса, ва башгъа асгьабалагъа да этди шо гюн. Къулакъларын гесди, гёзлерин чыгъарды, тилин гесди, къурсагъын ярып, бавурларын алып чайнайды. Не гьалда издеваться этди. Гюнагьы бар эдими Гьамзат асгьабаны? Ёкъ эди, валлагь. Гюнагьы бар эдими башгъа асгьабаланы? Гюнагьы кимни болду? Ошибкасы болду, оьрдегилер тюшген саялы. Гёрдюнгмю? Олардан эсе 50 адам барды. Мундагъы 1000 адамны Аллагь учун жанын къурбан этип, дав этеген, оланы яхшылыгъына, оланы жан берегенине Аллагьу Таала къарамай къойду. Неге? Оьтюп турамыса да, оьтдюрдю буланы шу давда. Неге тюгюл эсе, Аллагьу Тааланы янында шолай бир-бир адамланы ошибкалары къачан да гелген, башгъалагъа да тийип къала. О саялы гьар адам, гьар адам мен саялы балагь геле алмасын деп ойлашма герек. Мен саялы мени ожагъыма гелмесин. Мен саялы мени юртума гелмесин. Англаймысыз? Сен де, сени юртунг да шу тёбеге минген асгьабаланы санавунда бир адамсан сен де. 5000 адамгъа шу 100 адам къошулса, шу 100 адамны балагьы савлай юртгъа тийип бола. Шу юртдагъылар, яхшылар шу адамланы гёрюп токътатмагъан заманда дей, айрокъда. Токътатмаса, дагъы да бек уллу балагьлар гелип бола. Къара, оьзлени арасында пайхаммар бар буса, сыйлы асгьабалар бар буса. Гьали бугюн бизин арабызда пайхаммар да ёкъ, асгьабалар да ёкъ. Бугюн бизин арабызда яхшы этегенлерден кёбюсю яман этегенлер кёп. Жамаатгъа барагъанлар кёпмю юртларда, жамаатгъа бармайгъанлар кёпмю? Валлагьи, бармайгъанлар кёп. Иманын, динин сакълап, таза сёз сёйлеп, ибадатман турагъанлар кёпмю, бош зат булан турагъанлар вакъ кёпмю? Нечакъы да бош сёз булан турагъанлар да кёп, гишини артындан да сан этмей сёйлейгенлер де кёп, нечакъы сюйсенг гюнагьлар да кёп. Барыбызны да ожакъларыбызда, гьатта биз бусурманбыз деген ожакъларда да телевизорларында сарынлар юрюлюп тура. Сарынчылар, аргъанчылар, пасатлар. Бары да сала Каабагъа къарайбыз деп, кёбюсюне гирсенг, барысыны да уьюнде не заты бола? Кинолар, сарынлар, муна айда юммалар. О саялы сизге бир балагь геле къалса деп айта, сиз тамаша болмагъыз дей. Аллагьу Таала рагьмусу болуп, биз булай къалып турагъан болуп турсакъ да дей, Аллагьу Таала адилли болажакъ. Бирев де бир зат да айтып болмай, нечакъы уллу балагь салып къойса дей, бизге гёре болгъанда. Шу маънада сёйлей шунда Рамазан Бути рагьимагьуллагь. Олар жигьад этген эди. Оьзлер де къазаватгъа чыкъгъан эди, дюр чю, Аллагь учун деп. Просто бир хата иши саялы шунча уллу балагь геле къалды. Гёремисиз? Оьзюгюз ойлашып къарагъыз. Гьали шунда нече адам бар буса, 70 адамгъа шо гьал тюшюп къалма, шо гьалда къыйын гёрюп къалма нечик зат? Лап сыйлы асгьабалар. Бу саялы биз къазаватгъа чыкъмагъанбыз. Бизин ошибкаларыбыз бу сагьат бусурман башчыланы, бусурман пачаланы къазаватгъа чыгъып болагъан ошибкалар тюгюл. Барыбыз да гёрюп турабыз. Биле туруп, яшав эркин, шашып, гёзлерине перде болгъан, Аллагьдан къоркъма юреклерине тайгъан, не гюнагь бар буса эте. Субгьаналлагь, оьзюгюз ойлашып къарагъыз. Бугюн биз Макка шагьар, Макка деп сююнеген Маккада, Каабадан бир 70 километр азына арида, о ягъында, бу ягъында, лап дюньяда айтылгъан саякъ, саякъ аргъанчылар, сарынчы къатынлар чыгъып сарнай. Огъар да шуну йимик ялан гийинген, пасат гийинген эргишилер де, къатынгишилер де хас ура. Къайдадыр о? Макка шагьарда. О саялы Макканы, Маккадагъы пачалар да шо биз айтагъан дин душманланы тюбюне, аякъ тюбюне башын салгъан. Гётерип болмай. Гётермеге бугюн айланма да айланмай. Неге тюгюл эсе, юреклери къасават басгъан. Оьзлер де шо капирлер, жугьутлар сюеген, оьзлер де сюеген болгъан. Аллагьу Таала не уллу балагь салып къоюп да бола. Макка шагьарда бир къылгъан намазынг 100 мингге артагъан ерде, этген яхшы затларынг 100 мингге артагъан ерде, шолай уллу пасатлыкълар болса, 100 минг керен уллу пасатлыкълар да санала чы. Мисали, сиз тамаша болмагъыз дей. Олай уллу балагьлар, дагъы да уллулар гелип къалса да. Аллагьны рагьмусу булан, Аллагьны рагьмусун гёре туруп, къоюп тура, къоюп тура, къоюп тура. Но Аллагьу Таала къачан бизин тутуп къояр, ону бир Аллагь тюгюл эсе, бирев де билмей. Тангала уллу землетрясение болуп, бар зат, муна, Кумторкъалада билесиз бар, нечик болгъан эди? Сала юрт болмагъан не болду? Турцияда не болду землетрясение? Кимге гарантия бар, шо бугюн тангала болуп къала деп, болмай деп? Ёкъ чу. О саялы гьар ким, гьар ким яхшы мажлислеге барып, илмусун артдырмакъны гьайын этип, ожагъын, яшларын, къурдашларын арасында олтургъан заманда авзун гьар экинчи сёз нас сёзню сёйлейгенлеге гёре, ай къардаш, бираз эдепли болалы, ярай чы айтма. Бир имам, къади гелип, сен олтургъан о ерде сав баш ийгенде ёлдашлар, о айтмажакъ чы. Сен жумагъа бардынг, сагъа етишди, неге айтмайсан дагъы? Муна шу алышдырмакълыкъ токъталгъан заманда, эрши затны сёйлегенде, эрши гёрюнмейген болгъан заманда, Аллагьу Таала шолагъа шо гёре дарс бере, шо тарбия салып къоя. О саялы биз уруш тургъан заманда, Угьуд къазаватда болгъан затында, шо асгьабалар болгъан затында, бугюн бусурманлагъа болуп турагъан зат Фаластинде болса да, огъар биз ажайып болмайыкъ дей. Аллагьу Таала дагъы да уллу бетерлерин этип къойма да бола. Мен айтма сюеген зат, шолар нече яхшы буса да, бу якъдагъы яманланы заралы гьали шолагъа тийип тура. Сонг яманланы Аллагьу Таала бир тутмакъ тутажакъ, Аллагь сакъласын. Гьай, аман дегенден пайда болмай. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадиси бар бусурманлагъа: «Ал-муслиму ахул муслим». Бусурман бусурман адамны къардашы. «Ла язлимугьу». Оьзю огъар зулму этмес деп айта. Гьа, инжитмес. Малына, намусуна тийип, малын пуч этип. «Ва ла яхзилугьу, ва ла юхзилугьу». Эсгик этмес. Эсгик нечикдир? Абурун гётерме тарыкъ ерде мысгъыллап, тёбен этип. «Ва ла юслимугьу». Дагъы оьзюню бусурман къардашын душманлагъа бермес. Бугюн берип тура. Шулар, шу уьч де зат бусурманда болма тарыкъ, бусурман пачаларда бугюн бириси де ёкъ. Бусурман къардашына къошулуп, оьзлер де зулму эте. Неге? Зулму этегенлеге кёмек этеген саялы. Экинчилей, оьзлер эсгик эте, оланы дагъы да къошажакълыгъына, тюз этесиз, яхшы этесиз деп айтгъынча, бу бусурман къардашланы дагъы да эсгик эте. Ва оланы душманлагъа, нече сюе буса, къойма да къоя, не сюйсегиз этигиз деп. Тек сиз билигиз, Аллагьу Таала къачан да оьзюню къулларын сакълай, кёмек де эте. Гёресиз, 45 гюн бола. Дюньяда картада гёрюнмейген Фаластин, дюньяда айтылгъан лап да гючлю аскери бар жугьутлар булан шунчакъы заман дав этип, жугьутланы оьзлени шагьарларындан жугьутлар къачагъан болуп тура. Шу къоркъуп, мунда гележеги не болуп къалар экен деп. Шо гиччи шагьарны оьзлер туснакъгъа йимик, о ягъында денгиз, шу аралыкъгъа алгъан, шо гиччи шагьарны алып болмай, шунчакъы заман дав этип тура. Аллагьу Таала гюч берген саялы тюгюлмю дагъы? Нечик оланы юреклерине шу азына аскер къоркъув салды. Савлай араб пачалыкълар, уллу пачалыкълар къоркъуп, шолардан не этме де къабул, шолагъа суждагъа барма да къабул. Шу гиччи шагьар къатыны, яшы, къарты булан нечик башын гётерди. «Нагьну я ибадаллагь», — деп эсгере, гьей Аллагьны къуллары. Биз шу болуп турагъан къыйынлыкълардан эки затны гёз алдыбызгъа алма тарыкъбыз. Биринчилей, Аллагьу Тааладан кёмек гележек. Экинчиси де, бизин юрегибизден умут да тайма ярамай, биринчиси. Экинчиси, къоркъув да тайма ярамай. Аллагьу Таала дагъы да бетерин этип къойма да бола. Олардан оьтюп, олар чы Аллагь учун жан берип гете тура, гетип де тура. Бугюн оланы оьтюп къойса, Аллагь гёрсетмесин. Тангала шо бириси балагъына гирип турагъан башчылар бар чы, шоланы оьлтюрме башлажакъ. Олагъа гележек оьзлени башына бала. Неге тюгюл эсе, оланы, дин душманланы гёз алдына тутгъан зат янгыз Фаластиндеги бусурманлар тюгюл. Дюньядагъы бары да бусурманланы тамуру булан тайдырмакъ. О Маккагъа гелип де бола, Мадинагъа гелип де бола. Къалгъан, гёрюп турабыз чы, Иракъда, Сирияда, гезик булан бириси янында. Сонг, валлагьи, араб пачалыкъгъа йимик, Дагъыстан болсун, Чечня болсун, Ингушетия болсун, шу бары да къайда бусурман бар буса, шу бусурманлар оьзлени шу къоччакълыгъын, бирлигин гёрсетмесе, шу барысына да геле шолар. Неге, оланы къасты шолай. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам гьадисде айта: «Ахыр заман динни тутгъанлар къолуна жужумну тутгъан йимикдир», — деген. Жужумну тутуп сакълап боламы? Къыйын чы, тез ташлай. Шончагъа да динни герти кюйде тутмагъа къыйын. Душманлагъа къаршы турма да къыйын гьалланы. Къыйын тюгюлмю дагъы фаластинлилеге? Ким тута? Оьзюню Юсуп пайхаммарны къардашлары къуюгъа ташлагъанда йимик, оьзюню бары да къардашлары къуюгъа ташлагъан гьалда. Бусурман къардашлары. Ашсыз, сувсуз къойгъанда йимик. Мисали, Иракда бусурманланы оьлтюрдю. Къайда бусурманлар бир болдуму Америкагъа къаршы? Шу кюйде Сирияда, шу башгъа ерлерде де. Афганистанда бусурманлар тюгюл эдими? Нече аз заман дав болду. Гьеч бусурман башчылар бир болуп, шону токътатма алдын алдымы? Гезиги булан геле деген затгъа сиз токъташасыз чы, барыгъыз да гезиги булан къайда? Афганлар бусурманлар эдими? Араплар эдими, то есть? Тюгюл эди чи. Тюгюл буса да геле чи. Къайда бусурманлар бар буса, биринчилей шу бусурманлар бар эди. О саялы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: шолай къыйындыр ахыр заман дин тутмагъа, жужуну тутгъанда йимик, للواحد منهم أجر 50 منكم деген. Шо вакъти динин къатты тутуп болгъан адамгъа, асгьабаларына айта, сизден 50 асгьабагъа болагъан зувап шоланы бирисине бола деп айтды. Гёресен, къыйынлы вакъти сен къатып, гьали шу фаластинлилер Аллагь учун осал затны сёйлемей, шоланы тюбюне гирмей, къатып турмакълыгъына, гьарисине Аллагьу Таала 50 асгьабаны даражасын бере. Токъташгъан гьадис. Неге тюгюл эсе, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, асгьабалар сорагъан: «Я Расулаллагь, للواحد منهم, 50 адамны оьзлени арасында 50 адамгъа болагъан зувап боламы, яда биздеги асгьабалагъа болагъан, 50 асгьабагъа болагъан зат боламы?» — деген. Энни тамаша болгъан, энни асгьаба Пайхаммар булан турагъанлар, шу бизге йимик уллу даражаны береми шу адамгъа деген. Сизин йимик 50 асгьабагъа болагъан даражаны бере деп айтды. 50 асгьабагъа болагъан даражаны берсе де, асгьабадан сыйлы бола деген зат тюгюл. Амма шулай зувабы шунчакъы да уллу зувапны ала деген. Асгьабалагъа нечик уллу даражадыр? Пайхаммар янында биринчи динни къыямат гюн болгъунчагъа яйма себеп болгъан адамлар. Къыямат гюн болгъунча нече адам динге гирип турса, шо адам асгьабалагъа да зувап барып тура, гёремисиз? Неге? Олар себепчи. Гёресен, шо вакътиде де шолагъа 50-сине болагъан зувап бир адамгъа бола деген. О саялы бугюн Фаластиндеги къазаватчылар шону маънасын герти кюйде англагъан. Шо саялы шоланы юрегинде къоркъув деген зат ёкъ. Бугюн дюнья, тангала ахырат, женнет талайлыкъ деп тура. Неге тюгюл эсе дей, неге олай зувап кёп бола дагъы ола дегенде сорагъан заманда, لأنكم تجدون على الحق أعوانا ولا يجدونه дей. Неге тюгюл эсе сиз дей, герти затны айтагъанда, герти затны тутагъанда кёмекчилер табасыз дей. Пайхаммар бар, асгьабалар бар, кёп асгьабалар бар, жанын береген. Олар буса кёмекчи ёкъ оларда дей. Сизге кёмекчилер бар, арасында пайхаммар да бар, Къуран аятлар да тюше, дюр чю. Малайиклер де булан пайхаммар сююнч бере. Пайхаммар сююнч берген сонг, юреклерине парахатлыкъ геле чи. Пайхаммар айта тура дей. Гьали булагъа ким бар гьали сююнч бермеге? Арасында пайхаммар бармы? Оьзю де шу Къуран аятлар да булан, пайхаммар сююнчлери булан, общий сююнчлери булан, женнет талайлыкъ, Аллагь учун оьлмек нечик сыйлы зат деп, шуну гёз алдына алып, къатып тура. Олагъа кёмекчи ёкъ. Бармы дагъы кёмекчи гьали шолагъа? Заборну ари янында, шу ерде, дазуну ари янында бусурманлар бар. Шунда гирип кёмек этип болмай. Дёрт де янында бусурманлар. Олагъа кёмекчи ёкъ деп айта. О саялы олагъа уллу даража. Булай Аллагьу Тааланы низамы олай болса да, бир-бирде Аллагьу Таала оьзю исключение этип къоя дей. Арадан чыгъарып, яманлар кёп буса да, яхшылар аз буса да, Аллагьу Таала рагьму этип, кёмек этип де къоя. Амма салынгъан низам, низам бар чы. Яманлар кёп болгъан заманда яхшылагъа да балагь геледир. О саялы бизин борчубуз кёп дуа этип, кёп Аллагьгъа ялбарып, оьзюбюз тюзленме къаст этип, о эки яныбыздагъыланы да тюзлемеге къаст этме герекбиз. Гьали сорав: негер Аллагьу Таала яхшы адамлагъа шолай зулмучу адамланы уьстюне салгъан? Айт, гьали биз англагъан затда Аллагьу Таала жавабын берейим, Аллагь оьзю салмагъан оланы уьстюне. Аллагьу Таала адилли деп айта. Оьзю бусурманлар оьзлени эсгик этип, тюбюне гирген заманда, тюбюне гирме сюе бусагъыз, гиригиз деп Аллагьу Таала шолай къойгъандыр дей. Англашыла чы. Оьзлер, гьали Саудия болсун, ракета урмагъан чы олагъа бир керен де. Гелип, гьакимлерин, башчыларын бирев де соймагъан чы. Оьзлер гирген тюбюне. Оьзлер гирип де шундай башчылар тюбюне. О саялы Аллагьу Таала оьзлени уьстюне шулай адамланы сала. Ону агъусун, аччылыгъын эс тапмаса, гележекде гёрежек. Яхшылагъа да зарал тие муна шулай сатылагъанланы заралы. Бармы сорав шу гьакъда? Гьали Пайхаммар алайгьиссалам шу бетине тюшген, тёбелеге тюшген асгьабалагъа айтдымы, я сиз, ну, после упреклер болуп этдими шо, я сиз неге тюшдюгюз? Къуранда Аллагьу Таала айта, Аллагьу Таала олардан гечди деген. Шо тюшгенлерден де бетден Аллагьу Таала гечди деген. Озокъда, асгьабалар арасында болгъан олагъа айтагъанлар. Но тек не болгъан заманда да болуп къалса, ошибка болса да, Аллагьны къадары деп айтма герек бола. Гьали шу фаластинлилер дав этмеген буса, я, дав этмей боламы? Оланы гючден дав этеген гьалгъа салгъан. Оьзлер этмеген буса, дагъы да уллусун этеди. Булай да этип тургъан зулму, къыйнап, къыйнап, къыйнап. Дюньяда лап да гючлю, лап да уллу кожасын алышдырагъан ер жугьутларда, шону Израильде дей. Гьали токъташдыра шону, бары да фаластинлилени тутгъан тюкенлерин гёрюп алып тура. Олар бир затгъа санамай чы. Ёлда тутуп барагъан, гьали айтагъанлар бар, бусурманлар, алимлер, бир сатылгъан алимлер. Фаластин къоюп тургъан буса, дагъы да къоюп тургъан буса, дагъы да къоюп. Къарар эдик сагъа, дей, сени къатынынгны, сени къызынгны уьйден туталмай чыкъгъан заманда хорлап геле аламыса, дей, бирев де бир зат да айтып болмаймыса, дей. Шо вакъти сен айтар эдингми шо вакъти? Дагъы да къоюп тургъан буса, дей. Шончакъы да сан этмей бу адамлар, сан этмей. Лап да гючлю медицина Израильде дей. Неге болмасын? Юрек алышдырма сюйсе, тутду фаластин бусурман яшын, алып юрегин салды. Печенин салды. Неге? Санга санамай чы. О саялы бир заманда да айтма ярамай, алайса пайхаммар чыкъмай къалгъан буса Угьуд къазаватгъа, билмей эдим, пайхаммар чы, Аллагьу Таала шулай къургъан. Гележекде 1000 йылланы узагъына пайхаммарны буйругъуна тынгламаса, Аллагьны буйругъуна тынгламаса, нечик результатлар болагъанын билсин учун. Низамдан чыкъса не болагъанын билсин учун. Фа инна лав, булай болгъан буса, булай болгъан буса, пайхаммар айтды, тафтагьу, шайтанны къапуларын ачар. 100 000 адам аскерлер булан дав этме чыгъа эди. Ма 100 000 адамгъа чыгъа аламы, 6000 адам яда 30 000 адам. Чарасыз болгъанда чыгъа. Сен дагъы выходынг болмагъан заманда, тангала сени гелип уьюнге, хабарсыздан гелип, сагъа дагъы да уллу бетерин этгинче, сен онгайын гёрме герексен. Сенден болагъан гьаракатны этип, Аллагьгъа аркъа тая. Муна бусурман фаластинлилени, шо не къардашларыбызны положениясы шолай. Чарасыз, дагъы ёл ёкъ олагъа. Тек гёрюп турабыз чы, алгьамдулиллагь, дагъы да уллуларына умут этебиз, иншааллагь. Иншааллагь, Аллагьу Таала оьрлюкню берсин герти бусурманлагъа, я Аллагь. Гёресен, не, оьзлени арасында пайхаммар бар буса да, асгьабалар бар буса да, Аллагьу Таала шоланы хатиринден шу этген ошибканы гечип къоймай эди. Балагьны салдырып арасына. Эс тапдырмакъ учун гележекде. Озокъда, ажалы гелмесе, адам оьлме. Шолай. О асгьабалар оьлегенине де бириси де къоркъмай эди, не къыйналмай эди. Бир керен Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир адамны йибергенде бир пачагъа, бар сёйле деп, как элчи этип, пачагъа гире турагъан еринде аркъасына копьё булан уруп къойгъан. Айтагъанны айтмагъан, сёйлеп де битмеген. «Фузту ва раббил Каъба», — деген. «Аллагьу акбар, фузту ва раббил Каъба», — деген. «Аллагьу акбар. Талайлы болдум Каъбаны есине, Аллагь булан», — деген. Ант этемен, деген. Ай, о огъар етишдирсе де, етишдирмесе де, оьзю Аллагь учун бар эди чи. «Мен талайлы болдум», — деди шо ерде. «Оьлдюм, оьлдюм, битди», — деп айтмады. «Мен талайлы болдум», — деди. Неге, женнетге барагъан ёлу къысгъартылды, етишди мурады. Главный, нечик яшагъансан деп сорама дей адамгъа. Нечакъы заман яшагъансан деп. Нечик яшадынг? Аллагь рази болгъан кюйде оьлдюнгмю? Ашап-ичип, гьарам затны эте туруп, намазларынгны да къылмай туруп, бир затны да ойлашмай оьлдюнгмю? Ону сора. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. والسلام عليكم ورحمة الله.